Nongeye ndabaramukije kandi mbaha ikaze mu makuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu imwe Rudende shira Amatsiko TV. Aho rero ibandanya ibashikiriza amakuru abatandukanye ariko haravugwa ngaha mu Burundi ndetse no mu makungu, maze igaca iy'abatorokaniriza yose ikabashikiriza ku buryo bw'idonido, maze mugasobanukirwa ayo makuru yose abagiye atandukanye yabereye mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse no mu makungu muri rusange. Mu Barundi namwe barundikazi rero mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cane ya Shira Amatsiko TV. Reka nze ndababarire zimwe mu nkuru amakuru yacu agira yibande ko muri aka kanya. Amakuru yacu turiyahera mu gihugu c'u Burundi, tubare ko umugambwe CNL wankiwe guhimbaza isabukuru y'imyaka 4 uvutse. Makuru turayabandaniriza nyene kuyariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, tubare ko Igitega ngo hariko aravugwa inkuru ivuga ko hari umuntu yagandaguwe azira kurwanirira udutungano twiwe. Makuru turayakomereza kuyariko aravugwa mu maze kuri inosi, tubare ko hariko aravuga ko igihe Kirisia Ansu yitavye Imana mu kinyamugingima co muri Turukiya, ko muri Turuki na Syria yo yarashikanywe muri Ghana. Ayo makuru rero n'ayandi yose mu kanya gatonyi turaca tuyabashikiriza ku buryo bw'idonido, ntimuze muve ku mirongo yanyu mukurikiranira ko amakuru ku buryo bw'idonido. Reka rero ngaruke mbaha ikaze kandi mwe mwese mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cane ya Shira Amatsiko TV. Reka nze ndababarire amakuru ku buryo bw'idonido tugira tuyahere ngaha mu Burundi, tubare ko umugambwe CNL bivuga ko wankiwe guhimbaza isabukuru y'imyaka 4 uvutse. Ibirori vyo kwigina imyaka 4 irangiye umugambwe CNL wemerewe gukora vyari bitegekanijwe kuri ubu w'Imana igerekezo rya 19 Ruhuma 2023 mu gisagara ca Bujumbura, yahagaritswe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu. Ivyo tubisanga mu rwandiko Martin Teretse yasohoye kuri uyu wa 17 Ruhuma 2023. Muri uru rwandiko umushikiranganje ni Teretse avuga ko mubonano yagiranye n'urongoye umugambwe CNL ku wa 15 Ruhuma 2023 bumvikanye kubonana n'abagize ibiro bikuru vy'umugambwe, bavugwa ko bafise umugambi wo gusenyura inzego z'uwo mugambi ndetse uwo mugambwe. Martin Teretse akemeza ko yahagaritse iryo birori kugira bakinge imishamirano yohava yaduka aho bizobera no mu nzira abavyitavye bazocamwo. Umugambwe CNL ubicishije ku rubuga rwabo rwa Twitter umenyesha ko abagize ibiro bikuru vy'uwo mugambwe barakoranye ku magenekerezo ya 17 na 18 Ruhuma 2023 kugira bace hirya no hino icuka kivugwa mu mugambwe. Bakemeza ko bamaze kwihweza ivyavuzwe kuri bamwe n'abandi basanze ari ibere ryayaze, ndetse baca barasabana imbabazi. Naho Igitega rero biriko biravugwa ko umuntu yagandaguwe hazira kurwanirira udutungano twiwe. Mw'ijoro ryo kuri uyu wa 18 Ruhuma 2023 ku mutumba Rukoba ndetse muri komine n'intara ya Gitega, bivuga ko hagandaguwe uwitwa Nduwimana Elias, agandaguwe n'abasuma baje kumwiba impene n'intama yari yoroye mu gihe yariko arwanirira ivyo bitungo vyiwe ngo ntivyibwe. Mumenya ko abaje gutabara kwa Elias hamwe n'igipolisi basanze agafuni n'ikimito bamugandaguje. Inkozi z'ikibi nazo zikaba zari zamaze kugenda, ariko amatohoza akaba ariko araba kugira hazifatwe zongere zisengezwe imbere y'ubutungane. Umukuru w'uwo mutumba yemeza ko atabukozi bw'ikibi nk'ubwo bwohera bwibonekeza kuri uyu mutumba, kuko ngo
atabahora bibwa mu mazu kuri uru rugero. Agasaba rero abenegihugu bo kuri uyu mutumba kwama barikanuye ndetse ngo bakaba bagiye no kunagura komite y'umutekano ihurikiyemo bose ndetse ngo bongere inguvu mu guteramira amahoro n'umutekano. Abenegihugu basaba ko ibihano bifatirwa abasuma ko vyokongerezwa uwufashwe agahanwa bikomeye maze n'abandi bakaboneraho akarorero. Reka rero amakuru yacu tuyongere tuyabandanirize ko yariko aravugwa nyene tubareko ngo bariko baravuga ko bitangaje mu gihe umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu yaherutse kwandikira abasitateri na ba buramatari yuko bareka imigambwe igatunganya ibikorwa vyayo. Biragoye gutahura ukuntu mu bushikiranganje ari bo bonyene baca babuza umugambwe wacu gukora. Reka twitekanire tuzoba turabikora. Agatorwasa niko ashikiriza. Umugambwe CNL uvuga ko ubabajwe no kwakwa uburenganzira bwabo kurangura ibikorwa vyabo. Ni inyuma yaho umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu ahagarikiye ibirori vyo kwigina imyaka iniheze uwo mugambwe wemerewe gukora mu gihugu. Bikavuga ko vyari kubera ibujumbura kuri uyu w'Imana. Agatorwasa arongoye CNL atangazwa n'ukuntu kuwa 26 bandikiye umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu akabura inyishu. Kubwiwe ngo boba bafatiye ku matati yadutse muri uwo mugambwe ariko bonyene batoreye umuti. Yemeza ko mu mubonano yagiranye n'umushikiranganje kuwa 15 Ruhuma yari yamusabye kubonana n'abo bantu. Rwasa amenyesha ko babikoze kuwa 5 kumuhingamo nkuko yari yabimusezeraniye babandanya no kuwa 6 kuko bitari vyaheze, ariko ngo babonye urwandiko rwasohotse rwamaze kuja mu mihora kandi bari bakiri muri ico gikorwa kandi babihejeje neza. Ashikiriza ko basohoye itangazo barirungikira umushikiranganje bamusaba ko yoreka isango nkuko vyari biri kuko icari ntambamye caheze. Reka rero amakuru yacu tuyasoreze ko yariko haravugwa muri Ghana. Tubarire ko ngo igihe Christian Ansu yitavye Imana mu kinyamugigima co muri Turkiya ndetse na Sylvie yacikanwe muri Ghana kuwa Mungu itariki 19 Ruhuma 2023. Mwese rero mwakoze gukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cane yashira Amatsiko TV. Gusa kubo tutatanguranye amakuru yacu ntitwobora kubutsa zimwe mu nkuru amakuru yacu yariko aribanda ko muri aka kanya. Amakuru yacu twayahereye ko ariko haravugwa mu Burundi tubarira ko umugambwe CNL wankiwe guhimbaza isabukuru y'imyaka 4 uvutse. Amakuru yacu twayakomereje ko yariko haravugwa mu Burundi tubarira ko Igitega ariko haravuga ko witwa Nduwimana Elias yagandaguwe azira kurwanirira udutungo twiwe, bivuga ko bwari ubusuma bw'abari baje kumutwara amatungo yiwe. Mwese rero mwakoze gukurikira amakuru n'ibiganiro vya misi yose mushikirizwa n'imbonesha kure yanyu mukunda cane yashira Amatsiko TV. Reka mbabare ko amakuru yacu aragasaga, mukomeze mugire ibihe vyiza kandi Imana ikomeze barinde muhahe muronke.